don't have. Siapa yang tinggalin kita kan? Dia ketiga. Oh nggak tahu. Yang nunggu aku nggak mau aku kasih. Enggak lah. Aku nggak nunggu, aku tetap sama aku ya kan? Mana handphone papa? Sini. Udah habis Pak. Tapi, kok nggak dengar? Iya, Bo. Hancur kok. Meledak batunya kan, sampai jatuh batunya kan. Kenapa dimatikan? Udah nggak usah dipegang-pegang AC-nya nak. Udah ya.